Sasayaw lang. Ganon. Apong pigi-pigi naman ang botan. Tapang lang. Tapang yun. Dirty yan, be. Dirty yan. Dirty yan. Makulit kasi si Taba eh. Takpan natin bibig ni baby. Anya, nagsakulate yung ano. Makulit dirty. Ay, dirty yan. Ay, dirty yan. Sasayaw na si baby. Sasayaw si baby dyan. Sasayaw. Sasayaw si baby dyan. Sasayaw. Tignan mo ah. Lumalaban. Hey, gumagano. Ayaw niya na kinokontra sa'yo. Oo. Sasayaw na si baby. Tingnan mo, makulit. Makulit. Ito na laki mo si baby. Sabi maalam. Hindi wala makagat mo. Oh, nabusit pa yun. Yan, oh, nantok na lang, oh. Marunong mabuhay. Nabubugnot